Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты арӕх бахъӕуы сӕ фатермӕ фистӕгӕй схизын. Йӕхи схӕссыны фаг тыхтӕ кӕмӕ нӕй, уыдонмӕ арӕх вӕййы хизӕнтӕ дӕр. Афтӕмӕй сын сӕ цӕрӕнбынатмӕ бафтын хъиамӕтӕй хъауджыдӕр нал вӕййы. Бирӕ азты хӕдзӕртты лифтытӕ кусынц къуылымпытимӕ. Чи сӕ кусы, уым та ныссӕдзынӕй тас вӕййы. Бирӕты дзы хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг. Гокъоты Ира ӕхсӕзӕм уӕладзыджы цӕры, йӕ кӕстӕр хойы уынгмӕ арӕх ракӕны. Фатермӕ схизын сӕ лифтыл бахъӕуы. Цалдӕр минуты бӕсты сӕ бахъӕуы дзӕвгар фылдӕр рӕстӕг схардз кӕнын. Ира йын алы хатт йӕ уд йӕ хъуырмӕ свӕййы. Бынмӕ ныццыдыстӕм лифты, фӕлӕ фӕстӕмӕ та мӕ лӕппу цалынмӕ куыстӕй цыдис изӕры, уӕдмӕ дӕлӕ фӕбадтӕн, уӕдмӕ хъарм уыди. Ӕмӕ мӕ йӕ хъӕбысы схаста. Афтӕ вӕййы, ӕмӕ ӕддӕмӕ цӕуынмӕ куы фӕфӕнды, уӕд ӕй бафӕрсын, чындзы кусы лифт, мӕнӕ кусы, мӕ кӕдӕм ацӕуон? Баатӕм шестой этажы. Ахӕм лифт у. Сӕ хӕдзары цы лифт ис, ууыл 40 азы цӕуы. Цас ын ӕмбӕлы, уымӕй дзы дыууӕ хатты фылдӕр пайда кӕнынц. Заууат дӕр уымӕн у. Ахӕм лифтытӕ республикӕйы фондзсӕдӕйӕ фылдӕр сты, хъӕуы сӕ баивын. Зӕгъӕм, Хъесаты Астаны уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй иуы ӕдасдӕр у фарӕстӕм уӕладзыгмӕ фистӕгӕй схизын, уымӕн ӕмӕ ацы хӕдзары лифт техникон домӕнтӕн дзуапп рагӕй нал дӕтты. Цӕрджытӕй дзы чи нал ныссагъд, ахӕм нал баззад. Ныр федералон программӕмӕ гӕсгӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ хӕстӕгдӕр ӕзты хъуамӕ баивой ногтӕй, кӕнӕ сӕ сцалцӕг кӕной. Ӕвӕстиатӕй ивинаг уал сты Дзӕуджыхъӕуы, Алагиры, Мызуры 60 бирӕуӕладзыгон хӕдзары 166 лифтытӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ ацы аз лифтытӕ ивд ӕрцӕудзысты ногтыл. Сӕ лифтытыл цӕуы ӕртын азӕй фылдӕр ӕмӕ хъыгагӕн, абоны онг нӕм нӕ уыди ахӕм фадӕттӕ, цӕмӕй адӕмӕн сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнӕм. Ӕдӕппӕтӕй нӕ республикӕйы ӕссӕдӕмы хӕстӕг лифты уӕладзыгон хӕдзӕртты, фӕлӕ дзы цыппарсӕдӕ ӕвдайӕ гыццыл фылдӕр сты ахӕм уавӕры абон бон ивын кӕй хъӕуы, фӕлӕ нӕ фадӕттӕ се ппӕт баивын нырма нӕ амонынц. Ӕмӕ уый тыххӕй цӕрджытӕм нӕм курдиат и, кӕд гӕнӕн и, уӕд уе хӕстӕ ма ӕмбырд кӕнут. Гыццылгай уӕ къух куыд амона, афтӕмӕй уынут ӕй, программӕ ничи бауромдзӕн, федералон закъон у, мах ӕй не рхъуыды кодтам. Абон нӕ уа, райсом фидын нӕ бахъӕудзӕни, регоператортӕ судтӕм дӕттын бахъӕудзӕн ӕмӕ цӕмӕй зӕрдӕхудт ма уӕм райсом бон кӕрӕдзийы раз уый тыххӕй нӕ хивӕндӕй бацархайӕм, цӕмӕй алчидӕр йӕ хӕс сӕххӕст кӕна. Доваторы проспекты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты уал райдыдтой ног лифтытӕ ӕвӕрын. Куыстытӕ хъуамӕ мӕймӕ ӕрдӕгмӕ фӕуой. Цӕрджытӕ ног техникӕмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уӕлдай ӕхсызгон сын у, лифтытӕ нырыккон домӕнтӕн дзуапп кӕй дӕттынц, уый. Сты автоматизацигонд. Ис дзы бахъуаджы рӕстӕг диспетчермӕ бадзурыны фӕрӕз дӕр. Было старое вот оборудование, которое управлялся всем лифтом, его мозг. Поставили новое оборудование, которое электронно все вот, которое на высшем уровне. Вот здесь и схемы, и все, и инструкция. Это Пъланмӕ гӕсгӕ лифтмӕ бахизӕнтӕ ифтонггонд цӕудзысты видеоцӕстдарды системӕтӕй. Ӕдӕппӕтӕй лифтытӕ баивыныл бахардз кӕндзысты 360 милуан сомы. Уазиты Зӕлинӕ, Галина Григорян, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.